Umfazi onesidima, ngubani na ongamfumana? Lingaphezulu nakwikorale ixabiso lakhe. Ikholese ngaye intliziyo yendoda yakhe, ayisayi kuswela nto. Uyiphatha kuhle kungabi kakubi yonke imihla yobomi bakhe. Ufuna uboya begusha neflakisi, sebenze ethumekelela izandla zakhe. Njengenqanawa nabarhwebi, ukuya kuthabatha kude ukudla kwakhe. Vuka kwasebusuku ayinike into edliwayo indlu yakhe, awunike umsebenzi wawo umthinjana wakhe. Nqangiyela intsimi ayizuze ngeziqhamo zezandla zakhe, utyala isidiliya, ubhinqa amandla emanqeni akhe, ayomeleze imikhono yakhe. Uyakuva ukuba kulungile ukurhweba kwakhe, isibane sakhe asicimi ebusuku. Uzibeka izandla zakhe entongeni yokuluka, neminwe yakhe ibamba izikhali sento yokuluka. Isandla sakhe usitywakulula olosiza, azolulele izandla zakhe kumahlwempu. Indlu yakhe akayoyikeli mhlana ngekheli, kuba yonke indlu yakhe yambethe ezisitheleyo. Zenzela imiqamelelo yilineni ecikizekileyo, kwamfusa isambatho sakhe. Yaziwa indoda yakhe emasangweni, ekubutheni kwayo namadoda amakhulu elizwe. Ndali, ndali, ndikwenzile. Ndali, ndikuvise kabuhlungu. Andali, ndikwenze wazibona ungabalulekanga. Andali, ndikwenze waziva ungamkelekanga. Kodwa nangona kunjalo, amanxeba ayapholiswa, amanxeba ayosizwa, amanxeba ayaphiliswa. Akukho kungamoshwanga kuphinde kubuye kungalungiswa, akukho okungonwanga kubuye kungaxolelwa, akukho okuchithekileyo kubuye kungasungeki, akukho okungekhoyo okuphantsi kwelanga. Uyiyo intombi yamaphupha am, usiso isihlangu sodidi lwam. Uyiyo intombi endiphe uqobelo lwam, uyiyo intombi endenze uba ndakwazi ukuba aphupha xa ebizwa yintoni. Nguwe ozise ulwamvila noludwe ebomini bam, ulukhanyiso lwabantwana bam, ulukhanyiso lwentliziyo yam, ulukhanyiso lobomi endibunqwenelayo nobuzayo. Ndiyakuthanda kakhulu, ndiyakuthanda kakhulu.